cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ŋot kɛn kɔn rɛy ruacdan banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ deri go̱r ji̱n deri subscribe mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Ruac ɛmɛ ruac mi ca lat ɛ kumɛ IO, mi ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, kɛ kui̱ mɛn bi rɔɔdɛ lat kɛ ruɔ̱n 2024. Ca lat ɛ ko̱r ɛn bëë kɛ ruɔ̱n 2024. Dictator Kiir ca lat ɛ kumɛ IO. Salva Kiir Mayardit, kɛ biey ni kuärdɛ, kɛ biey ni Deca. Mi nyuɔ̱n jɛn gua̱th i̱ dan i̱ ŋuk ɛ ko̱r mi ŋuk ɛ jɛ thi̱n rɛy wec kä Juba kä South Sudan kɛ ruɔ̱n 2013. Mɛn ca ku lat ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱r ɣöö dɔ̱ŋ ɛn raan derɛ jɛ liŋ kɛ mɛn dan ɛn bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Ɛn lɛr ɛmɛ bia jɛ ŋa̱c ɣöö ruac ɛn ca lat kiɛ mɛn ca lat ɛ kumɛ. La ja guic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛn kumɛ kiɛ ɛn IO kɛnɛ jɛn kumɛ. La kɛ rut yɛn a gɔny kiɛ ba ram ɛmɛ ba jɛ challenge kiɛ ba ram lat jɔr kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba nhɔk ni ram ɛmɛ. Duŋni ɣöö thuɔ̱k la ti thi̱n ciaŋ. Ruac ɛn go̱o̱r liɛŋ kɛnɛ diaal tin te rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ ti kɔn te raar kɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit kɛ wetdɛ mɛn cɛ wä rɛy wec kä United States. Ca lat ɣöö kuäär Salva Kiir bɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiäk bɛ jɛ nyoth, mi luni ɣöö bɛ te wi̱i̱ kɔam kɛ buɔ̱m kɛ ruɔ̱n 2024 ce̱tkɛ mi nanɛ ca lat. Ruɔ̱n ɛmɛ, ruɔ̱n mi luni ɣöö bi Salva Kiir Mayardit, ca lat ɣöö dɔ̱ŋ derɛ mac derɛ jɛ yɔ̱thin kiɛ derɛ mi jiäk derɛ jɛ lat. Ca lat ɣöö min wä kɛ jɛ gua̱a̱th dola kä United States ɣöö bɛ rɔɔdɛ wä nyuɔ̱th kua̱r wi̱ny muɔ̱ndin kɔ̱kiɛn. Bɛ nyuɔ̱th naath ɣöö jɛn bia kuäärä kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn ba guiy ba kɛ kuany kɛ jɛ. Mi nyuɔ̱th ɣöö bɛ kuäär bɛ jɛ ka̱n kɛ buɔ̱m kiɛ bɛ te kuäärä kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö ba dictatorship kiɛ ba ram mi bi naath ruac kɛ buɔ̱m kiɛ kɛ dec. Nɛmɛ lat kɛ jɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn cɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon cɛ jɛ pen wä rɛy wec kä United States gua̱a̱th dol kä mi naan dɛr wä thi̱n. Kɛ ɣöö Riek Machar te rɛy wecni kɛ ruɔ̱n 2020, kɛn mi ni gua̱a̱r adiɛn ɛ cäŋ state ni kiɛ county ni tin kɔn te piny South Sudan kɛn mi ni thi̱n. Mi nyuuth ɣöö ca lat ɣöö jɛn ca jɛ yiɛn kiɛ tëë kä duɔ̱ɔ̱p mi lun ɣöö ciɛ ram mi ca luny gua̱a̱thdan tëë thi̱n. Ɛn ɛmɛ ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat kɛ ɣöö ɛn Salva Kiir Mayardit go̱o̱rɛ jɛ jɛn bɛ ko̱r bɛ nyɔk ɛ tuɔ̱k nyɔk kɛ ruɔ̱n 2024 mi wee tëë ca jɛ guic ɛ gɔaa. Jɛn dan ɛ nyuuthɛ. Mi Salva Kiir Mayardit mi wee dulɛ rɛy wec kä United States kä UN Assembly ca lat kiɛ dul nan ca cɔl kä wee kä ruaadɛ ɛ thilɛ kuäärdiɛn mi jäl kɛ kɛɛl ciekɛ Vice President dɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö min wala thɔ̱ŋ mi ca lat ɣöö ti ji̱ humanitarian thi̱n kiɛ nɛy diaal ji̱ UN kiɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin kɔn in diɛɛr kɛ tik nɛɛnikiɛn, tin kɔn in cuc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wala raan ɛ wä kɛnɛ kuäärä kiɛ ba ruac ɛmɔ ba jɛ wä lat ti nɛy diaal thi̱n. Kɛ Salva Kiir Mayardit tëë ko̱r kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kiɛ min ramdan ruac IO ca lat ɣöö dee kɛ wä kɛɛl kɛn da̱ŋ rɛw kiɛ dee kɛ wä gua̱a̱th ɛmi kɛ ɣöö dee mi nan tuɔɔk dee jɛ kulɛ wä ŋa̱c. Kɛ ɣöö mi go̱o̱rkɛ jɛ bi mal bɛ thi̱n ci Salva Kiir Mayardit cɛ dee jal kä ruaadɛ dee naath derɛ kɛ pa̱a̱r mi nyuɔ̱n ɣöö thilɛ pɛɛrɛ mi bi tuɔɔk kɛ jɛ ruɔ̱n 2024. Ca lat ɣöö bä ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi ca kueny gui̱i̱n mi ca jɛ la̱t derɛ kumɛ bä derɛ jɛ kɛp kɛ buɔ̱m, mi nyuuth ɣöö cɛ jɛ dee nhɔk ɛn ɣöö bi naath kiɛ ba gua̱a̱dɛ ba jɛ woc. Mi nyuuth ɣöö jɛn bi te kuäärä mɔ kɛ ruɔ̱n ɛn bi kɛ gui̱cdan guic kɛ jɛ. Ca ku lat ɣöö dɔ̱ŋ dee ko̱r mi di̱t derɛ te thi̱n mi nyuuth ɣöö bi Salva Kiir Mayardit bɛ te kuäärä kɛ buɔ̱m, ɛ ci ɣöö bɛ te kuäärä kɛ duɔ̱m mi nyuuth ɣöö jɛn ca jɛ kuany. Kɛ ɣöö jɛn cɛ nyuuth ɣöö bɛ te kuäärä kɛ buɔ̱m cɛ mi jäl ɛmɔ mi woc kɛ kuäär mi tui̱ kɔam kä ba kuäärä diɛn la̱t ɛŋu mi la kuäär mɔ ja̱ lät kä jɛn ɔ ɛ dec kiɛ kuäär decni mi nyuuth ɣöö jɛn cɛ naath cɛ kɛ näk ni kɛ ruɔ̱n 2013 kɛ ɛn tɛm wun a kɛ ruɔ̱n 2024, kɛ jɛn kueny gui̱i̱n mi la̱tkɛ kä cɛ nɛy kɔ̱kiɛn in kɔn in go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛɛkiɛn dee kɛn kɛ la̱t ɣöö kuanyɛ ɣä kiɛ canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl cikɛ nhök ja̱l kä cikɛ nhök ɣöö dee kɛn mi gɔaa dee kɛn lät kä nɛɛkiɛn. Ɛŋu mi nyuuthɛ jɛ ɣöö cɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ guic ɣöö kɛ nɛy dee kuäär dee kɛn jek rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn ëëdan ɛnɔŋ ko̱r kɛ ruɔ̱n 2013 ëëdan ëë nak kɛ Nuääri rɛy wec kä Juba. Kä cu ko̱r mɔ jɛ wec te thi̱n mɛni rɛy wec South Sudan kɛɛliw. Nɛmɛ ɛ jɛn dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ko̱r in di̱i̱t ɛn bëë mi wee te ca jɛ kɛp cuɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ba riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kiɛ kɛnɛ diaal in kɔn tin wi̱ni. Nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱r guic kɛnɛ diaal in kɔn tin tekɛ lua̱ŋ. Ɛ la Nɛy diaal in kɔn te ruac kɛ cuɔ̱cdan cuc naak kɛ jɛ, nɛy te kä kɛ̈mni kiɛ ji̱ South Sudan diaal in cuc kɛn kɛ ɣöö kua̱r thilɛ mal mi go̱o̱r kɛnɛ. Ci kɛn go̱o̱r dee nɛy ti kɔn te rɛy wi̱c kä South Sudan dee kɛ mi gɔaa dee kɛn jek jɛn cuc naak kɛ buɔth kɛ rɛw kɛn ti diaal kɔn in yan kɛ na rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ kui̱ kä ɣöö thilɛ kua̱r, thilɛ kɛ mal kiɛ thilɛ kɛ mat kamnikiɛn. Nɛmɛ ca lat ɣöö ti ko̱r mi di̱i̱t bɛ te thi̱n kɛ jɛn ruɔ̱n 2024. Kä mi wä ti cɛ te thi̱n ɛ jɛn ɣöö bi Salva Kiir Mayardit bɛ ciaaŋdɛ bɛ jɛ gɛr kiɛ bɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee nɔmɔ dee jɛ pen dee jɛ rialikä. Ce̱tkɛ ɣöö nɛnɛ, ba mi cɔal i̱ fair election kiɛ pɛr kueny gui̱ni ba jɛ la lät kɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi bi rɔɔdɛ nyɔk. Ca dec ca go̱r ɣöö bɛ tekɛ dec mi bi te thi̱n ɛn gua̱thdan ɛn kuany kɛ ŋuan thi̱n kɛ ɣöö nɛy diaal bi kuany ni kɛn kɛ warɛgani ca gɔ̱r ti la raan wi̱i̱ län jɛ rɛc kä bakɛ kuën a gɔaa a guic kɛn nɛy diaal. Ca go̱r ɣöö bɛ tekɛ bo̱ŋ rɛy kiɛ bi raan bɛ mi cɔal i̱ cheating bɛ jɛ la̱t kiɛ bɛ kual ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛmɛ ɛ jɛ ruacdan ca lat ɣöö Salva Kiir go̱rɛ jɛ kiɛ wëë nyuuth ɣöö jɛn i̱ jɛn bia kuäärä kɛ ruɔ̱n ɛn bëë, ce̱tkɛ ɣöö kɛp naath kɛ buɔ̱m lat jɛ ɣöö ci kueny gui̱ni cɛ bi min pak kɛ ruɔ̱n 2024. Kä jɛn ɔ cuc naath ɛn täämɛ rɛy kä South Sudan, duɔ̱ɔ̱p mi tëëdi mi dee kueny gui̱ni dee lat kɛ jɛ kä cuc naath tin kɔn dee kulɛ kuany. Nɛmɛ jɛ ruacdan i̱ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ba nööŋ kɛ kui̱ tin tuɔɔk ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn biɛn kɛ cua liŋ kɛ thok nɛn ti naath. Bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.